tias koj rhuav rhuav koj niag txiv ntawd, koj nrauj ces koj tsis tig ntsia li no ne. Ua cas tau kuv paub xwb koj sim rov qab pais yuav na? Ntshe koj has tsis nco nco nws kawg koj lam dag kuv xwb os. Koj twb qhuas koj dim lawm mas koj zoo siab tshaj no ne. Ua cas koj sim rov qab mus yuav kiag nws thiab na? Es koj tam sim tsis qhia kuv paub na Maum Tauj. Maum Tooj, kuv tsis xav tias dim lawm ces zoo tshaj plaws es tsis yuav no. Tab sis tsov tom ntawd na, nws mas nws tuaj quaj vwm loj vwm leg, txhos caug thov kuv, quaj kuv ncauj kuv ntswg si laws. Kuv thiaj li xav xav kuv ho hlub nws thiab mas, ho ua tau niag ntxim hlub thiab ces kuv thiaj hais rau nws tias yog nws xav kom kuv rov qab nrog nws nyob ces kom nws pauv, nws txhob pw pw, thiab nws txhob ua tus me zoo nraug lawm, nrog kuv mus ua noj haus thiab nrog kuv mus ub mus no kom luag tej pom nws thiab no ces nws ho lav lav thiab mas, nws ho lav lav thiab kuv thiaj li rov qab mus yuav nws, kuv thiaj tsis tau qhia rau koj paub xwb os Maum Tooj. Ho yog Maum Tauj, koj ces kuv yeej paub tag. Koj tseem nco nco koj tus me txiv zoo nraug. Koj ces qhov koj nrauj no ces yog koj chim raws koj lub siab luv es koj lam nrauj xwb. Me npoj tias koj nco nws tshaj plaws mas Maum Tauj, koj thiaj li rov qab mus yuav nws mas. Koj los sim kiag ob nyuag hnub, tsis muaj tus zoo nraug thiab hais lus zoo li koj niag thaub ntawd, es koj thiaj rov qab mus yuav mas, kuv paub kawg los mas. Tab sis yuav los haj yam zoo mas Maum Tauj, los nyob ua poj nrauj los luag tej saib tsis taus yus li os, thiab yus nrhiav tsis tau ib tug los yuav yus thiab los nrog yus nyob ces laj laj pw kaj ntug li thiab los mas Maum Tauj. Txawm yog xav li koj thiaj li hais tias lam rov qab mus yuav no los mas Maum Tooj. Koj tsis yuav los koj hlub hlub nws lub qhov muag thiab. Nws nrauj kuv tav no na, nws yeej mus tham txawv tus hluas nkauj qhov twg, ho kuv los kuv yeej mus tham txawv tus hluas nraug qhov twg li thiab. Es xav xav tej no es thiaj lam yuav los mas Maum Tooj. Thiab koj nrhiav cov neeg zoo nraug li ntawd mas vaj nrhiav tau na. Es xav li no thiaj li tias, niag tub tub nkeeg los kav liam, niag twb zoo nraug ces kav liam ua siab ntev no los mas. Thiab nws twb tias nws mam hloov mam pauv no ces xav xav ces thiaj rov qab mus yuav los mas Maum Tooj. Yog txhob xav xav tej no ces kuv cas yuav lawm. Niag tub nkeeg tag npaum na. Yog los mas Maum Tauj, koj hais los yeej yog thiab mas, tab sis mas yog cov txiv neej no na, thaum yus muab lawv nrauj tag na, es tsis muaj neeg ua mov rau lawv tag lawm ces lawv hais tsis ua txuj tuaj thov tuaj lav quaj loj leg li ntawd rau yus los mas Maum Tauj, koj tsis paub cas na. Tab sis kav liam los mas, txawm hais li cas los koj twb rov qab mus yuav lawm ces kav liam. Tab sis lwm hnub na, koj tsis txhob tuaj hais rau kuv hais tias nws ua tsis tau li nws cov lus yuav rov qab nrauj dua no. Txog thaum ntawd ces kuv pab tsis tau koj na. Txawm hais tias nws cem yus npaum cas thiab nws tsis pab yus los nws twb zoo nraug ces, thiab nws ho ntaus yus los nws twb ntaus tau tib tug zoo nraug ntxiag ces lam ua los mas Maum Tauj. Xyov li os Maum Tooj, cia ntev mus seb zoo li cas, rau qhov tias kuv nyuam qhuav los yuav nws tau ob hnub no xwb ces nws kuj ua zoo rau yus thiab coj yus mus ua si li qhov yus nyiam thiab mas. Tab sis cia ntev mus seb zoo cas, tsis tau paub li os. Npawg Tsab, tom txoj kev lem, ob txoj kev sib tshuam ntawd na yog Muaj ib lub tsev poj laib mas yog muaj ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj tiag tiag yog. Kuv nyiam tag kev, tab sis mas xiam qhov tias kuv rov qab mus tos kuv poj niam los nrog kuv nyob na yog, ces yuav tuaj tham los tsis zoo tham na. Kuv coj koj mus saib saib koj puas nyiam me yawg. Nej cov hluas ntawm nej, nej thiaj li zoo tham xwb. Kuv muaj poj niam ces kuv tham tsis tau na yog, tab sis mas zoo nkauj tag kev. Coj koj mus tham mus saib saib koj puas nyiam me yawg. Npawg Kub, yeej xav tham kawg tiag, yog zoo nkauj li koj hais na, tab sis mas cov zoo nkauj koj ntshai tsam mob phem xwb yog, rau qhov tias tuaj ua poj laib xwb na. Thiab cov zoo nkauj koj siv tsis yog yus ib leeg nyiam xwb lauj, npawg Kub lauj, twg twg los yeej nyiam tag lauj. Kuv ntshai tsam ib pliag yus mus nrog tham, yus cia li mus nrog pw na, yus cia li mus nrog pw, yus cia li los chua leej ib teg ib teg mas. Thaum ntawd mas ntshe xyov nyuaj siab npawg Kub. Lam zoo zoo nkauj xwb tab sis mas kuv ntshai tsam qhov hauv tsis zoo nkauj xwb os. Es lam mus xauj seb puas nyiam xwb las yog ntawd na. Qhov ntawd koj mas tsis paub li na npawg Tsab na, rau qhov hais tias nws los zoo nkauj thiab ho tseem tuaj ua poj laib hauv Vias no thiab no ces qhov mob thiab tsis mob mas qhov koj mas lav tsis tau li na, rau qhov nws zoo nkauj dhau. Cov neeg zoo nkauj ntawd ces tus twg tus nyiam tiag. Tab sis tsis ua cas, wb mus txog yog hais tias koj nyiam lawm no ces wb mam noog seb nws puas mob. Yog tias nws tsis mob no ces wb mam mus tham rau koj thiab mam mus yuav rau koj. Ho yog tias nws mob lawm no ces kawg kav liam xwb las npawg Tsab. Ua li ntawd los mas npawg Kub, cia wb mus txog tod wb mam li mus noog, wb mam li mus noog seb yog hluas nkauj tsis mob no ces wb mam li mus tham. Ob npawg Kub, lub tsev me cab no loj kawg yom. Es wb twb tuaj txog lawm, koj tus hluas nkauj koj hais zoo nkauj nyob qhov twg, mus coj los wb saib ho. Puas haib thiab npawg Kub? Ua ntawd los mas npawg Tsab, cia kuv mam li mus nrhiav seb nws mus ua hauj lwm rau qhov twg os, kuv mam li coj los rau wb saib os. Npawg Tsab, luag twb hais tias tsev me cab na, tsev me cab ces tsis yuav loj li no thiaj li txaus sawv daws tuaj nyob los mas. Nyob twj ntawm koj na, nyob twj ntawm koj, kuv mam mus nrhiav seb dua qhov twg mam mus coj los wb saib na. Ua ntawd los mas npawg Kub, koj mus ces mus tsuag tsuag los, tej tsev no loj loj dav dav thiab tsaus tsaus ntuj li, kuv ib leeg nyob xwb kuv tsis tau luag, npawg Kub. Ntshai dab tsi na npawg Tsab, yus tuaj twb nqa phom loj nrog nraim yus ne. Muaj xav tus los ces rho phom tua xwb mog, ntshai dab tsi, txiv neej yawg na. Ua li ntawd mas kuv pais tsuag kuv los xwb, yog hais tias koj tsis tau luag na, koj mas tag npawg Tsab, tuaj tej tshav rog no ces twb yog nqa phom loj tuaj tua xav tus xwb ntag, koj twb muaj phom nrog ncig koj tseem tsis tau luag li cas thiab na. Koj mas kaim npawg Tsab. Nyob zoo leej num, koj kom kuv los ntsib koj es muaj dab tsi os? Koj xav tau dab tsi os ces hais rau kuv tau mas. Os, nyob zoo los mas na. Muaj los, muaj thiaj li tuaj ntag tus muam. Twb hais tias kuv coj tau kuv ib tug phooj ywg tuaj ua si hauv nej lub tsev no na, tab sis nws tsis muaj hluas nkauj na yom, nws kom kuv los nrhiav seb puas muaj hluas nkauj mus nrog nws zaum haus dej haus cawv ua si no na, es kuv thiaj li los hais koj xwb. Yog li ntawd koj puas xyeej mus nrog nws zaum tham pem ua si ib pliag mas tus muam? Tau kawg los mas tus nus. Peb tuaj nyob hauv no ces twb yog peb tuaj nyob txais tos nej xwb tiag. Es yog li ntawd koj tus phooj ywg ntawd nws zaum rau lub rooj twg mas los, thiab nws nyob rau thaj tsam twg, qhia kuv mam li mus nrhiav nws, nrog nws tham ib pliag los tau mas. Tus muam, nyob puag tom lub rooj thib peb puag tod na. Koj nco ntsoov hais tias lub rooj thib peb no xwb los mas na. Es koj mus nrog nws tham na, nrog nws tham thiab mus nrog nws zaum tham pem hauv dej hauv cawv kom nws kaj siab thiab nws txhob ntxhov siab na. Tuaj ntawm no ces yog nws me ntsis nyuaj siab es xav coj tuaj nrog nej cov muam ua si ntag na. Ces koj mam mus nrog nws tham es kuv muaj hauj lwm thiab ces ib pliag koj pab hais rau nws hais tias nws nrog koj ua si tas nws mam li lawv qab los na. Es kuv muaj hauj lwm thiab ces kuv mus ua ntej lawm, es kom nws txhob nrhiav kuv no. Ua li los mas, ib pliag yog kuv mus nrog nws tham no, kuv mam li hais li ntawd rau nws os. Nyob zoo Aib Tsab, koj yog Aib Tsab ntag los? Au, hnov hais tias koj muaj kev nyuaj siab no ne puas yog? Tsis txhob nyuaj siab os, kuv hais rau koj hais tias yog tuaj txog hauv peb lub tsev no lawm ces kev nyuaj siab ces muab tso pov tseg na. Thiab peb mam li ua kom nej txhob muaj kev nyuaj siab lawm os, kom nej txhob nco qab nej txoj kev nyuaj siab os Aib Tsab. Es muaj dab tsi los qhia rau kuv thiab, kuv thiaj pab tau koj na. Es nyuaj siab qhov twg los kav tsij tham tuaj ntag os. Es muaj hauj lwm dab tsi los thiaj paub ua tau os Aib Tsab.